Hello, students of class 10. Let us today discuss some important questions from the poem Animals by Walt Whitman. Question number 1. Mention three things that humans do and animals don't. তিনিটা কাম উল্লেখ কৰা যিকেইটা কাম humans বা মানুহে কৰে কিন্তু animals বা জন্তুৱে নকৰে. Answer. The three things that humans do and animals don't are মানুহে কৰা কিন্তু জন্তুবিলাকে নকৰা তিনিটা কাম হৈছে number 1 humans work hard and sweat and cry about their conditions but animals don't do it মানুহবিলাকে কঠোৰ পৰিশ্ৰম কৰে আৰু ঘামি যায় আৰু তেওঁলোকে তেওঁলোকৰ অৱস্থাক লৈ কান্দে কিন্তু জন্তুৱে সেইটো নকৰে number 2 Human beings lie awake in the night and weep for their sins. মানুহবিলাকে ৰাতি উজাগৰে থাকে টোপনি নোযোৱাকৈ থাকে আৰু তেওঁলোকৰ পাপৰ কাৰণে উচুপি কান্দে weep মানে উচুপি কন্দা but the animals don't do it কিন্তু এনিমেলবিলাকে এইটো নকৰে 3 Human beings hanker after owning things but animals never do it মানৱ জাতিয়ে বস্তু লাভ কৰিবলৈ owning মানে লাভ কৰা বস্তু লাভ কৰিবলৈ তেওঁলোকে বস্তুৰ পিছে দৌৰে কিন্তু এনিমেল বিলাকে এটো কাম নকৰে next question do humans kneel to other human who lived thousands of years ago হাজাৰ বছৰ আগতে বাস কৰি যোৱা মানুহবিলাকৰ নামত মানুহে আঠুকাৰেনে নীল মানে আঠুকাৰা answer yes human beings kneel down to other human beings as a part of their custom tradition and culture to show respect to the souls of the dead ones the elders and gods হয় হাজাৰ বছৰ আগতে বাস কৰি যোৱা মানুহবিলাকৰ নামত মানৱ প্ৰাণীয়ে আঠুকাৰি সেৱা লয় নীল মানে আঠুকাৰি সেৱা লয় এটো হৈছে এটা কাস্টম বা পৰম্পৰা ট্ৰেডিশন মানে পৰম্পৰা আৰু এটা কালচাৰ মানে সংস্কৃতি যে তেওঁলোকৰ যেটো শ্ৰদ্ধা এই শ্ৰদ্ধা সেই মৃত মানুহবিলাকৰ আত্মাৰ প্ৰতি প্ৰদৰ্শন কৰিবৰ কাৰণে বা জ্যেষ্ঠ এল্ডাৰ্ছ বিলাকৰ কাৰণে প্ৰদৰ্শন কৰিবৰ কাৰণে আৰু ভগৱানৰ নামত প্ৰদৰ্শন কৰিবলৈ এইটো কৰে they even hold celebrations in their names সেই মানুহবিলাকে আনকি সেই হাজাৰ আগতে বাস কৰা সেই মানুহবিলাকৰ নামত উৎসৱ ইত্যাদি অনুষ্ঠিত কৰে next question what are the tokens that the poet says he may have dropped long ago and which the animals have kept for him অৰ্থটো হৈছে যে টোকেন মানে কি প্ৰতীক এই প্ৰতীকবিলাক কি যিবিলাক পয়েটে কয় যে বহুদিন আগতে তেওঁ অৰ্থাৎ মানৱ জাতিয়ে কৰবাত এৰি থৈ আহিছে পেলাই থৈ আহিছে ড্ৰপ কৰি আহিছে কিন্তু যিবিলাক টোকেনছ বা যিবিলাক লক্ষণ বা প্ৰতীক এতিয়াও এনিমেল বিলাকে ৰাখি থৈছে মানুহৰ কাৰণে ৰাখি থৈ দিছে মানুহে গ্ৰহণ কৰিবৰ কাৰণে answer by the word token the poet means the love affection kindness sympathy and all other human qualities এই টোকেন শব্দটোৰ দ্বাৰা পয়েটে বুজাইছে লাভ মৰম এফেকশন মানে ভাল পোৱা কাইন্ডনেস মানে দয়া সিম্পেথি মানে সহানুভূতি আৰু আন সকলোবোৰ মানৱ গুণ the poet says that he might have dropped these human qualities or these might have disappeared from human beings poet কৈছে যে তেওঁ নিজে অৰ্থাৎ গোটেই মানৱ জাতিয়ে হয়তো এই ভাল গুণবিলাক বহুদিন আগতেই কৰবাত এৰি থৈ আহিছে পেলাই থৈ আহিছে ড্ৰপ কৰি থৈ আহিছে বা এই কোৱালিটিজ বিলাকে এই গুণবিলাকে হয়তো নিজেই অদৃশ্য হৈ গৈছে ডিসএপিয়াৰ্ড হৈ গৈছে মানুহৰ জীৱনৰ পৰা but on the other hand animals have not lost their instinctive qualities that they possessed কিন্তু এই জন্তুবিলাকে তেওঁলোকৰ জন্মগত প্ৰবৃত্তি হিচাপে ইনষ্টিংক্টিভ মানে জন্মগত প্ৰবৃত্তি হিচাপে লাভ কৰা এই কোৱালিটিজ বিলাক এই গুণবিলাক তেওঁলোকে ত্যাগ কৰা নাই now some extra questions কিছুমান অতিৰিক্ত প্ৰশ্ন উত্তৰ এতিয়া
দিয়া হৈছে choose the meaning of the underlined words from the alternative তলত কিছুমান বাক্য দিয়া হৈছে তাত এটা আন্ডাৰলাইন শব্দ আছে এই আন্ডাৰলাইন শব্দটোৰ অৰ্থ আছে ব্ৰেকেটৰ ভিতৰত থকা শব্দ তিনিটাৰ ভিতৰত যিকোনো এটা কোনটো শুদ্ধ উত্তৰ বাছি উলিয়াব লাগে নাম্বাৰ এ they do not sweat and whine about their condition ব্ৰেকেটৰ ভিতৰত আছে sing loudly complain in an annoying voice আৰু cried in joy এতিয়া ইয়াত whine আন্ডাৰলাইন কৰা আছে আনসাৰ কোনটো হ'ব আনসাৰ whine মানে হৈছে complain in an annoying voice so complain in an annoying voice to হ'ব your answer B I wonder where they get those tokens yet underline kora ase wonder aru meaning bor dia ase bracketor bitorat feel happy felt sorry feel very surprised etia wonder meaning kuntu wonder meaning to hobo feel very surprised bahut asoit anubhob kora next question so placid and self contained meaning bor bracketor bhitor dia ase calm mane hanto pleased mane santusto angry mane khongal etia answer kontu hobo placid mane hoise calm mane calm calm hanto next question one is demented with demented your alternative meanings tinita dia hoise sane calm mad demented mane bolia so answer to hobo mad mad next question evince them plainly evince underline kora ase evince meaning kontu hobo ei tinitar bhitor so express present evince mane prodoshon kora ei karone yar meaning hobo so show name the book from which the poem animals has been taken ei kitabkhonor naam likha jikhon kitabor pora animals namor poem to uthai dia hoise answer the poem animals has been taken from song of myself in leaves of grass animals poem to song of myself in leaves of grass namor kitabkhonor pora uthai dia hoise next question what does the poet wish poet ki wish kore ki issha kore answer the poet wishes to turn from human beings to the animals to live with them poet জন্তুৰ লগত বাস কৰিবলৈ মানুহৰ পৰা জন্তুলৈ ঘূৰি যাব বিচাৰিছে next question what are the qualities possessed by the animals animal বিলাকৰ দ্বাৰা possessed মানে অধিকাৰ কৰা গুণবোৰ কি কি answer the qualities possessed by the animals are they are calm সিহঁত শান্ত self contained আত্মনিৰ্ভৰশীল they do not overwork সিহঁতে বহুত কাম নকৰে complain in an annoying voice about their condition সিহঁতে সিহঁতৰ অৱস্থাৰ বিষয়ে বিৰক্তিজনকভাৱে কমপ্লেইন নকৰে অভিযোগ নকৰে lie awake in the dark and weep for their sins সিহঁতে সিহঁতৰ পাপৰ কাৰণে উচুপি নাকান্দে ৰাতি হাৰে থাকি do not make themselves sick discussing their duty to God সিহঁতে গডৰ প্ৰতি সিহঁতৰ কৰ্তব্যৰ কথা আলোচনা কৰি নিজকে বা পয়েটক খঙাল কৰি নুতলে no one is dissatisfied কোনো এটা জন্তুৱে অসন্তুষ্ট নহয় no one is mad with the mania of owning things কোনো এজন ব্যক্তিয়ে বস্তু owning কৰা অৰ্থাৎ বস্তু অধিকাৰ কৰাক লৈ বা মেনিয়াক লৈ সিহঁতে বলিয়া নহয় মেড নহয় no one kneels to another or to their ancestors কোনো এজন ব্যক্তিয়ে কোনো এটা এনিমেলে আনৰ ওচৰত সিহঁতে আঁঠু নলয় বা সিহঁতৰ পূৰ্বপুৰুষৰ ওচৰত আঁঠু নলয়
No one is respectable. কোনেও শ্ৰদ্ধা বা সন্মান নিবিচাৰে এনিমেলবিলাকে or unhappy etc. বা unhappy নহয় ইত্যাদি ইত্যাদি all the tokens of natural life এইবিলাক হৈছে বাস্তৱ জীৱনৰ এটা প্ৰাকৃতিক জীৱনৰ token বা প্ৰতীক. Next question. What according to the poet do the animals not do regarding their condition? Poetor মতে animals বিলাকে সিহঁতৰ condition বা অৱস্থাক লৈ কি নকৰে? Answer. According to the poet, the animals do not complain in an annoying voice. Poetor মতে animals বিলাকে এটা বিৰক্তিজনক কণ্ঠস্বৰেৰে সিহঁতৰ অৱস্থাৰ বিষয়ে কমপ্লেইন নকৰে. Next question. What do the animals not do for their sins? Animals বিলাকে সিহঁতৰ পাপৰ কাৰণে কি নকৰে? The animals do not lie awake in the dark and weep for their sins. Animals বিলাকে সিহঁতৰ পাপৰ কাৰণে ৰাতি উজাগৰে বা হাৰে নাথাকে আৰু weep নকৰে মানে উচুপি উচুপি নাকান্দে. Next question. Are the animals dissatisfied? Animal বিলাক অসন্তুষ্ট নেকি? Answer. No. The animals are not dissatisfied with anything. নহয় জন্তুবিলাক কাৰোৰ লগত কাৰোৰ প্ৰতি অসন্তুষ্ট নহয়. What are the animals not demented? Animal বিলাক কিহক লৈ বলিয়া নহয়? Demented means mad বা বলিয়া নহয়. Answer. The animals are not demented with the mania of owning things. Animals বিলাকে বস্তু লাভ কৰাক লৈ বলিয়া নহয়. Next question. What do the animals bring to the poet? Animals বিলাকে poetor কাৰণে কি আনে? Answer. The animals bring the tokens of human beings to the poet. Animal বিলাকে poetor জীৱনলৈ বা poetলৈ মানৱ জীৱনৰ যিবিলাক tokens বা প্ৰতীক আছে সেইবিলাক আনে. Why did the poet feel more at home with animals than humans? Poete কিয় জন্তুতকৈ মানুহৰ সৈতে বা মানুহৰ লগত বেছি আৰাম অনুভৱ কৰে? Answer. The animals possess many good qualities. They are calm, self-contained. They do not overwork, do not complain in an annoying voice about their condition. They do not lie awake in the dark and weep for their sins. Do not make themselves sick by discussing their duty to God. No one is dissatisfied. No one is mad with the mania of owning things. No one kneels to another or to their ancestors. No one is respectable or unhappy, etc. But human beings do all these things. Besides, human beings are complicated and false. So, the poet feels more at home with animals than humans.